Zäit. Ech sinn hei um Paintworld Concours. Hei hannen hu mer d'Bühn. Mir hunn haut puer Athlete wou matmaachen, ënner anerem eis Linda, mat deem ech elo schonn déi lescht Wochen ëmmer de Posing Training gemaach hunn. Ech muss elo leider selwer hei filmen, well ech hunn näischt fir drop ze stellen. Hei gesi mer de Stand, Powerfoods GMB, wou der dann eben all méigleches vun Supplementer kënnt kafen. Mir hunn och Rack hei, Posing Rack, den Tanning wann der Athlet sidd an dir hutt eppes vergiess zum Beispill. Hei uewen, ech weisen dat elo mol kuerz. Hei uewen hu mer den Athleteberäich. Dat ass mol eppes Extraes, dass d'Athleten och gesinn, wou se dru sinn. Gëtt zimlech witzeg, mengen ech, wann ee vun uewe ka rofkucken. Op der Bühn gesäis de dat net. Op der Bühn. Ech si lo hei nach ëmmer bei eis um Stand. Et ass nach mega roueg. Gesitt et ass nach guer keen do, ausser déi rout Still. Gesäit natierlech genial aus. An dann hei. Schéi Bijouen. Allez Linda! Hey Bauch!